Velkomin á Floridana, nr. 4 á þessu ári. Ég að beina að koma inn og tala svona smá fyrir, svona venjulega sem við hugum að þegar við erum að keppa í þessu móti. Viktoría verður mótstjóri, ég verð henni til taks, en ég er að skrifa það einhvern í sögn til hennar þegar eitthvað kemur upp og það þarf að aðstofa hans og vilja aðstofa. Það er hún eins og segir mótstjóri. Svona beður maður að huga því að það er bara margt hreint hérna inni og þessi Floridana húsarðarna líka. Og beður það að vera ekki að æfa ykkur þarna uppi þegar leikir eru í gangi. Það eru spjöld niðri sem hægt er að æfa á. Beður að finna það að það sem er að spila og það verður mikið læti. Og einnig að fyrir það tímaramma sem við erum með, þó við séum bámönd og gómönd hérna, þá þurfa riðlarnir að ganga. Viktoría er ekki komið að ná í ykkur, þannig ef þið eru ekki dags þegar þið eru að spila, þá eigið þið hægt á að tapa þeim leik sem þið eru að spila. Bara eins og gengur við gerir fjöldum mótverðum. Þannig að byrjum við að huga þessu. Í nýjumannariðlarni sérstaklega, það er alltaf tekið smá pása, höfum hana smá. Viktoría mun koma að pikka í ykkur, ekki taka marga pásu, það er einn pása. Það er ekki að taka marga. Og byrjum sérstaklega að vita þetta. Því að eins og segi, Viktoría er ekki að ná ykkur. Já, hún þarf að gera það því það fyrir komin á þann stað, hún þarf að huga til það bara veikt og hún ekki að við. Þetta er bara fjöðanlegt í bílunum. Annars bara, eins og segir muna, vatn á svæðinu, fjórum spila, byrjum við ykkur starfstæðinu og mótinu og staðinu á sjálfsög. Það lesum riðana. Byrja á gulldeild A kvenna sem er á spjallum 15, sem það er 10 hérna. Val 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, svo byrja á 1, alveg til 9 og þetta er spjald 24. Þau eru á spjald 15, það er 5 í riðli af þeim. Það er Steinun, Barbara, Harpa, Árnís og Linda. Steinun er hún kærður og slækir riðlinn hérna, það er ykkur flott af þeim. Og riðlinn á B, á spjald 17, 1 spjald á milli. Það er Sandra, Ingibjörg, Steinfís og Karen. Þá var kallanir Kristall A á spjaldi 9 og 24. Það er Alexander, Vítor, Haraldur, Pétur, Ágúst og Gunni Hó. Ég skal bara passa upp á þetta reyna. B spjaldi 4 og 5 sem er á þarna 4 og 5. Hörður, Kristján, Árni, Jónbjarni, Mattias og Axel. Matti, getur þið taka það við á lagi? Getur þið verið ekki að þetta á til annan? Þá er það gull A á spjaldi 7 og 8 sem er á nættum 2 spjaldana við. Það er Einar Gísla, Guðjón Hauks, Kristín Sveit, Alex Móni, Þorgeir og Bræni og Viktor. Það er Alex Móni í dag. Til að koma. Það er leið. Það er ekki nefnum 1 og 3 þegar Liverpool er að keppa. Chelsea á styrkjan og það er ekki pása. Chelsea hefur að spila, það er pása, en það er ekki pása. Ég, Halli, Karl, Lukas, Bjarki, Einar, Mári og ég sé að Halli er hérna, hann tekur þetta til það. Og þá er það silfur á spjaldi 1, 2 og 3. Það er Þóri Lindliða, Sigurður Gylfi, Guðvarður, Brynja, Eiríkur, Magnús Friðriks, Guðni Þór, Jón Arnar og Daniel. Og það var Gildi. Nákvæmlega, þetta er ekki hérna. Jáskistu þetta allir að. Og þá er það brons á 10, 11 og 12. Það er Kári, Smári, Gunnar, Kristján, Edgar, Kristinn, Björn, Þorvaldur og Emil og Edgar fyrir að taka riðlinn. Og enn og aftur munið bara vatnin inni, njótum okkur að spila og höfum gaman. Game on!
held að hann sé ekkert mættur. Jú, hann mættur. Niðri á hann. Gæsir að bli leitt eins og það.
64. Já, ég er bara búinn með 5 kílóra uppi og hausinn hefur farið, sko. Það var, ég var til í að fórna einni.
í Reykja. Haraldur, ertu tilbúinn? Já.
Það byrjun. Má ég taka nýju eða? Ekki. Þannig að gleyma. Alltaf ég með 3. Já. Það er cool.
að byrja að búla þegar þið kemur skjáninni til að þið látið skrifa að vita að það er landa.
Þú lítir aftur á makka. Setja upp í þeim leik. Það var mjög Thank you.
síðast Íslandsmeistari 2. Mira, Ah, 100 minutos. Zeg maar, het 5 in de afsluiting van de ouder, dat is wel eens nog een ja. Mira. Þú taka fleiri eftir þennan bíl eða? Ég ætla að taka 3 ára bara. Ja, ertu með fleiri? Hoe kunnen we weer boelen? Ég? 6 minuten. 6 og mér. Voor. Goed op hem. Nee, mira. En dan.
16. 16 skorar, ja. Det stod lige 100. Ja, hvor så vi har der. Ja, ingen formål. Det var bare sådan 60, 60, fisk der lægger ud. Ja, det er 60. Hvad er det, du gør?
sammála krossinu? Já, ok, svolítið. Þið segir stjörnum. Já, í krossi. Það eru svo margir, það getur farið í stjörnum. Það var bara Haraldur og Alexander. Já, ok. En þið finnst að þið náðu kannski stjörnum. Þú skrifaði hérna held ég Alexander. Ég er á Ídor. Saxonia Ídor. Sex frá þér. Má ekki mæla. Má ekki mæla. Þú ert að sjá. Þú veit hvað dómar. Já, getur það.
Just ikke det. Jo, okay.
sé þetta verið rosalega góð við og þetta er vinn og. Já, ég held að sé svolítið það. Það er ekki sjálfstöðsli fyrir ferðina. Já, ég held það líka.
Nei, nákvæmlega. Og ekki síðast það. Hver er tíðin? 6 frá mér. Já. Afsakið. Eftir hvað þetta var fyrir góð.
20.000 krónur.
Três coroas. Seksjonell. Thank you. 되게 뜯어봐.
góður. Nei. Þú veist það hvað geima. Já.
16,7. 7. Bara fyrir yfir. Ja, maar hoe kan zij het doen?
Í fyrstu sko, nánast. Takk fyrir þolinmæðina, svo að segja. Það var mikið.
Birgis, Pétur og Ágúst. Ég er búinn að Ég get ekki verið í þessar silfurdildinni. Nei. Nei, ég er bráðstildur. Hvað segir það? Ég á ekki að vera þar. Á minnsta kosti. Spila vel í það? Nei, það er svolítið skóla. Já, svona 60 Já, duga. Hvernig virkar þetta, þú veist, average? Bara fara upp og niður. Já, þú veist, þetta er hægt að fara alla leiðir ef maður er með 90 í bráðstildur. Það þarf að 90. Skull. Elstu. Gull. Eru vikið. Síðan frá arð. Næstu tveir. Þeir falla. Tíu þeir. Svo eftir þeir. Það er að hafa þetta sér. Skilur. Þannig að tveir þá í silfur. Spila alveg svo. Það var það 4 sem þetta niður. Það er 4 sem er í bíl. Sem að vinnur það, þú veist, fjármannari sem þetta niður. Hann er örugur, það ekki? Nei. Það er nefnilega, það er misskilning. Það er tveir með, svo 2 með þessi. Tvo líka til. Buena. Það var í braketti. Það er 4 sem segja. Hverju eru með þeir? Kalli Eiríks. Gauði Gamli. Þorki. Kalli, já. Kalli vann sigur með 60. Já, hann. Hvað segir þið? Gauði. Hann klárar, já. Kalli í Þessi, já. Kalli í þessu 4. seti. 69. Kalli er að vinna með 60. Það er gert. Já, en svo er þetta bara brakkið næst. Allt annað leikur, sko. Believe me. Ha. Ég er búinn að vera 68 árið þá. Ég get ekki hægt til það. Nei, ég er að segja Já.
Nei! Ef við skiptum þá mestu máli. Í þessum deildum, já. Það er góð gangi. Hættuna móti mér. Tíagrautur og ristabröð? Nei, bara það sem setjast niður í sófann. Býrði þetta náða? Já, sunnur sko, það vetti úr. Já. Þetta með Kristján og þetta er 170 kíló. Þeir eru með að heyra allt gott, sko. Heyra það bara skilið, sko. Já, náttúrulega. Sunnudeginu? Já. Þetta er 3:40 til Helsinki. En ekki 14 tíma á. Þaðan til, já. Ég er bara vissar hvort þetta má taka inn á þessu líka. Hvað gerist okkurni ef að við jafnum? Er það þá fyrst leggir eða tapæleggir eða hvað er það? Leggja Ísland fyrir Árni Þorsti og Jón Bjarmi. Árni var með 16-10, Jón Bjarmi 9-15. Nei, þessi 15-9 og Fárinn með jafnmarga vinna. Þá var það einhverjus. Þannig að Árni var neyri og Jón Bjarmi helt sér upp. Ja, hann er að fara í B-úrslitin í Kristall. Það er bara einn af þeim 4 sem hendur sæti sem. Það er falla 3. Hver eru það? Hvað styrir? Árni, Axel. Árni, Axel, Pétur og Ágúst.
líka hann síðast. Við varum saman í riðli og við vorum báðir til að Halli. Þetta er svo gæðið. Já, ég hef líka fyrir það. En svo bregðan fyrir það. Svo skrýnt þetta bara eins og hér í eldhúsi. Alveg það var sýndir tegja í. Alveg ótegjandi. Og ég pantaði að það rétt að stæða svo frá. Ég er svo fullur fyrir síðan, sko. Já, það var svona hátt. Stækki eftir stefnum. Það náðu þetta. Við fengum treyðan við ákveðum skada í vor. Það var sama efni. Báðum við rúlibylfjum. Ég vann með réttin og World Youth Championship. GTC. GTC? Já. Hvað er þetta? Það verður haldið í Vika. Ríga? Nei, Vika. Vika? Hvernig er það? Sama tím og næsta fóruð. Það er svoleiðis. Ég verði í kull eftir þessa. Sér vinnum maður þetta og beint niður í kull. Já. Á þriðja liða.
þriðja seti. Besta árið. Já. Það var kannski aldrei leikinn. Nei, það er best. Það er ekki hundi, ég er fólk með þetta. Já, en einhvern veginn þarf að gera þetta samt. Ef þetta mætir þetta. Já, ég er ekki að tala um það, bara fyrir. Stígamótin eiga að vera allir í þess. Allir er þess. Já. Síðan var það bara gætt komið bara eitthvað nýr inn í píluna inn í hótið og fengi alveg stjórn allir það. Þessu gerir náttúrulega að vera raun og veru bara velja með þá sem eru alltaf í þessum Dálsiklata. sem er mætingabónus. Já. Það er fyrir þetta að vera gamla fólk að missa af og síðan ekki bara sér það fyrir mjög stíl. Ég held ekki. Það er samt við að Það er eins og leik. Svo er þá eru kannski einhverjir 16 sem eru með einhvern svona alvöru stig. Já, það er ekki svo restir með við raun og við Byrjar neðst eða? Já, það er bara sem ég sínum tíma. Svo var allir Já, ég er ekki í þær. Það er líka, ég byrjaði svona.
Þannig voru 9 leiki og eitthvað deild, sko. Það er líka svona, það eru sumir sem ekki svo nefnist við sagt það. Það er liðið 24, það var bara alveg samverðastur. Það bara heldur sér upp í. Sem fyrir maður úti, þá er þetta bara alltaf standaði og bara fyrsta leik. Þá mátti einhver að 2-3 tímar til að spila vel á eintorguru. Já, já. Svenni og það geta eitthvað. Já. Hvað er þetta? Er þetta tvömót bara? Já, hvað finnst þið að þið að fara hérna? Hvað getur þið eitthvað í alveg? Já. Þetta er alveg 5. Það er 21 og svo tíma til að karast þeim. Já. Þannig að þetta bara 5 úrsláttir frá bara alltaf tíma. Já, alltaf tíma. En þú færst að 5 leiki. Það er sér lágmarki. Já. Það er grænilega miklu meira. Það er bara að tjekka þeim í hlutum. Já, já. Þá verður það flug sem að vera reddi í fyrsta leik. Það geggja maður. Ég komst upp úr reilum, hókslega gaman. Þannig að ég fekk leikdaginn eftir, sko. Og svo hitt á beint úrslætt. 1-2. Það er getið sér ís, þá byrjaði í reil. Já, já. Það er spila á mánuði. Já. Já. Þetta er út fólk að taka sér líka. Já. Gefa þeim að það nú náttúrulega í. Þannig að bara 4 riðli. Já, já. Já, það er bara. Engar stundir. Það er bara einhvern veginn mjög skemmtilega að spila fyrir. Já, ég. Annarkvært er maður ekki náðu góður til að vinna það eða ekki. Sko, það er svolítið svo leið, sko. Ég veist þetta, mér finnst það reyðilega fint, skilur við. Íslandsmóti og spila riðla. Það eyðileggur kannski síðan. Já, já, það er líka sítið, sko. Þú þarft að standa í reilum til að halda sítið. Já, meira það. Það er kekk. Dóng. Ég ætla að skrifa þig. Gott að horfa á núna.
Það getur vel annað. Hvað sér þau? Nei. Hann var rúslega að hafa búin að... Ég var allan að heyra það. Hann var mútið fyrir það. Jónsson eða það. Það var Jónsson eða það. Við erum alltaf að fyrir leggja í það. Nei. Kross. Ég held það nefnilega, en í reglum stóru það. Ég held að ef það er það var. Það sé ekki farið beint í einhverjus. Það sé alltaf prósentur og síðan einhverjus. Hann brosir svo sko. Matti var bara að dæma niður og Matti samt í reglum. Hvað segir þau? Þú komst ekki til leiks í þeim leik, sko. Það var alveg, hérna. En þú settir alltaf annars pressa á mig. Já, það kom alltaf eitthvað hefur kostið niður til 170, þannig að maður svona... Já, það var einstaklega. Ég er nefnilega á 6 leikjum, alltaf inn í 5 leik. Svo var ég ekki þannig, sko. Nei, síðan, sko, hann bara
svitnaði svo mikið, hann var rosalega sko. Matti, getur þú þetta allt með? Leggja þetta á það. Victoria, gaman að það. Þú segir okkur þrjumli. Þetta verður. Það mín ekki verið að rétta. Hann kom til mín aðan hérna sko. Já, það verður. Já. Nei, það er óbreyðar. Matti er eftir að hafa niður. Við erum bara, við stöndum alltaf niður. Hvernig staðan þessu? Það er ekki lagi. Arna var þannig rosalega forvitinn hvað ég og Alexander varum að tala hann. Nú það er svona. Já. Það er ekki hljóð, eða? Hæ? Það er ekki hljóð. Ég veit það ekki, þannig ég vil skila þetta þannig. Já, hvað er þið eiginlega að tala? Ég er svo forvitinn. Nú, það er henni hljóð, sko. Kannski voru þið bara að kvistla, eða ekki? Jú, það álega vera hljóð, sko. Þetta er nú hljóð.
allir 4 leikirnir að vera eins á sama tíma. Ok, það Og síðan þeir sem tapa skrifa í úrslitin. Reglurnar segja getur búin að dæmda laun svo fór vaktan með reglurna Svona. Ég bara svo rosalega glaður að ég ekki farið næra Brasilíu. Svona markmið í dag. Bara við að kemja. Ja, dus nu is het bara að þykja með með fullri virðingu, bara að hugsa þannig. Já, akkurat. Nei, við vorum að spila fyrsta skipti. Ég vissi ekki hvað maður var að búast við, sko. Svo erum við á móti Hallabyrgi, á undan Flaugi. Já. Ég mætti ekki til leiks á móti Vítar. Það var eitthvað einhvern veginn drafning. Það kemur, já. Náttúrulega stríða Alexander eitthvað. Það ég var 77 ári, þú bara ekki of að klikka í útskotum, sko. Það var að skora vel, sko. Það var svo gaman, sko. Klikkaði á 90 Ég var að skora vel, en ég var ekki að vissin eða með skundra. Það var 96 eða eitthvað, klikkaði því. Það var refsa honum með 106. Já, já.
Hvað ég ekki að gefa? Nei, það er bara með læt og legin. Er ég bæið það? Já, það er ekki verið svona. Það er ekki framhjátt að það er sama kynni. Það er kokkur sem ég þekkti sem sagði þetta. Helt hann á við konunni sinni með manni hér. Ég var ekki að ríða honum, hann var bara að ríða mér. Við erum snillingar. Það er svona ég og Atli svona góði vinir. Við tölum saman til þessum bara. Ég var að vinna á rögguna það. Það er alveg hægt. Ég var að vinna á rögguna. Það var 17 ára. Já, hjá hann eina því. Já. Já. Þetta var stillið, sko. Ég var geggjaði að sjá honum. Já, þeir eru hér, sorry. Platan? Já, platan. Hann er búinn að fá hann upp, WhatsApp. Er ég upp á svið? Veistu hvað ég sagði núna þá að gera þetta? Yngvi. Það er að horfa á hann á því. Það er Alexander Ás og William Bullar hérna í tímunni. Og segi bara Alexander. Það er ekki taka bara 6 á mér og svona. Hei. Gunnar, er það annað? Jón Bjarni byrjar að búla. Jón Bjarni byrjar lengi. Besta 7. Finnst mér, já, besta 7.
veist ekki first line, skiljum, þegar að koma útskotunum, sko, þá
bara dæmið úr leik. Já. Þú voru kæra þetta. Já. Spila áður. Ekki nýta. Þetta er langt síðan. Jú, spilum á Vestmannaeyjum. Rétt maður. Ég tók það þar. Sex frá mér, til það.
40 grader. 40 grader. Þetta Hann meira? Hann meiri bíla. Þetta er hættu? Já, ok, þetta er fyrsta fyrir. Það var nýbyrjaður? Já, jú, það er síðan. Ok, ok. Við vita það.
er nokkar eins og Ég hélt ég væri að fara að tapa bara. Við erum 20 þarna. Það er ekki þolir maður hérna. Þú reynir bara í púl hérna. Já, Það er ekki þetta. já, það er gaman. Kúbík og búm. Þetta má ekki svona. Má það ekki? Sérna. En þú mátt þetta. Þú var það meira sko. Þú ert eini sem mátt þetta. Einu sem átti. Þú hélst þetta að vera búið bara. Ég held það líka. Þá bara ákom ég, herri, ég þarf að fara að tappa. Ég held að tækja 180 rúmsa. Ég var að reyna það. Ég bara, nei, hann tekur 180 og þetta er bara búið. Það fór millisekundar þarna.
Brýtur oddinu. Skila. Bara að spila með bóttir á. Bara að spila með bóttir á. Þetta var þetta fint. Se var en beach. Já, bara í gang. Staðlafestingar á sviðinu. Allt gamla drastlið út. Það er ekki hann. Gleyma þér. Úrvalsspilið. Sex og búna. Það var 9. 9 og búl.
klukkan 11 í alveg. Og gráhærður, þetta er búið. Leiksinur nei. Ekki? 501, besta hættu, gangi fjóðstöð. Game on. Sömuleiðis. eftir? 42 eftir.
135. Hvað meir? Það er 135. Og 95 með þér. Það er græna hana 5. Right. Skilur þetta eftir 84. 84 eftir. Vinnandi, myndi var ekki að vera að skrifa mér. Það er að sofna. Alveg að sofna. Alveg að fara að eiga sig. Segðu við þetta aða. Segðu við þetta bara aða. Þetta verður að vera yfir 80 svo þetta séu. Aða.